الحمد لله، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас гьаб тӀаде бачӀараб хирияб жинда жаниб бищун хира гьавурав МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив гьавураб моцӀ, гьев кӀодо гьавун, кӀодо гьавулевлъун батайги, гьесда рихунеб гӀамал нилъедаги рихун, гьеб гьесухъе босун бачӀунеб гӀамалалъул бищун беццараб гӀамал гьабулездасанги гьареги Аллагьас нилъ. Аллагьас нилъ гьединав аварагасул умматлъун гьарун ругелъул, аварагасдаги бищунго тӀокӀ гьавун тӀад лъураб, Аллагьас авараг бищунго тӀокӀ гьавун, тӀокӀ гьавураб къагӀидаялдаги малъараб жо буго аварагасда как. Авараг жегиги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьижра гьабичӀогун Маккаялда вугев, бищунго къварид вугеб заман букӀана аварагасул, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МигӀражалдеги вачун, гьеб сордоялъ фарзлъун гьабуна нилъер умматалдаго 25-го базе кколеб как. Гьеб 25-го какалда жанибги лъуна аварагасда берцин бихьарал, аварагасе рокьарал бищунго хири-хириял тасбихӀалги, хири-хирияб къагӀидаялда гӀибадат гьабиги, гьеб кинабго малаикзабазулги, киналго суждабиги, какалги, щивав аварагас балеб букӀараб каказул гӀужалги кьуна, гьедин авараг кӀодо гьавуна, гӀадан цониги инсан, махлукъ вахинавичӀев МигӀражалдаги вахинавун тӀадги лъуна. Гьеб как щиб жоха кколеб? Аварагасул хӀадис буго: «الصلاة عماد الدين», как бугила диналъул хӀуби. Гьанчи жакъа чанги чи рагӀула доб как, жакъайила цо гьадинаб гӀила букӀун, цо тӀаждада жо бахун бугин амун баларогун, хъублъун бугила тӀажу. Яги абила босун мехтун вугин амун бачӀого толеб. Яги босанани унтун вугин амун бачӀого толеб. Жинхъа бажарулей гьечӀин амун бачӀого толеб. Лъаларин амун бачӀого толеб жо гуро как. Как буго бусурманчи лъугьанищ, лъаниги лъачӀониги, бажараниги бажаричӀониги, бералъ ишара гьабунги, гӀакълу тӀад бугес нахъе тезе рес гьечӀеб, тезе рухса жиндие гьечӀеб жо буго как. Например, босанани, кӀалкомацӀалъ кӀал кквезе чи унтун вугонани, гьев чиясе ихтияр кьола, доб сахлъараб мехалъ кквезегӀан бецӀизе, гьеб къоялъ кӀал биччазе, унтун вукӀин хал гьабун. Сапаралъ вахъунев вугонани чиясе ихтияр кьола, доб сапар хӀалалаб, халатаб, кӀудияб букӀин хал гьабун, гьеб кӀал биччазе, цоги къоялъ бецӀизе букӀине. Амма какалъул гьечӀо гьединаб жо. Какалъул, гӀоралъ восун ине вугонаниги, кигӀан кӀудияб кутакаб унти тӀад бугонаниги, жинда квер борхизе кӀолев гьечӀо, вахъун чӀезе кӀолев гьечӀо, вегун гурого, берзул тӀелехъ багъаризавизе кӀолеб бугонаниги, гьеб хӀалалда как балевлъун хал гьабунги, гьес тезе бегьулареб жо буго как. Гьеб гьедин жиб хира гьабураб какги, гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, доб жамагӀат какгун базе нилъее цӀакъго-цӀакъ хира гьабун буго. Гьанчи жамагӀат какде рачӀинчӀел чагӀазде абулеб буго, гьадинаб магӀнаялъул хӀадис буго, жиндие бокьилаанила жиндир бакӀалда цеве как базе цоги чиги тун, гьал какде рачӀинчӀел чагӀазул рукъзал рухӀизе инейин абун. Щай, дов рукъзалахъги чӀун какде рачӀунгутӀи сабаблъун кколеб букӀиналъ. ГьедигӀанги кьваризабун, гьедигӀанги кутакалда тӀадчӀей гьабин абураб жо буго гьеб жамагӀат какги. СагӀид ибну Мусайябица абулеб буго, жинцайила 20-гӀанасеб сон жинда муаззин, дов как ахӀулев чи как ахӀулев рагӀун, гьеб мажгиталда имамасда нахъ бан гурого как бачӀила жинцайин. Гьел чӀахӀиял чагӀазда жакъа босанани, мисалалъе босанани, нилъерго ГӀабдужалил афанди къуддиса сирругьу, гьев гӀодов чӀун гурого жинда как базе кӀолареб хӀалалда вугеб, унтун вугеб заманалъги гъов какде вачӀуна. гӀодовги чӀун бала гъосул как. БакӀитӀа гӀодов чӀун гурев базе кӀолареб къоялги чанги вихьана, как базе, жамагӀат какде вачӀун, гӀодовги чӀун какги бан уна, гьадаб махӀабаца как бан бахъинегӀан хӀехьореб хӀакъ унтун вугеб мехги. Гьанчи нилъеца хӀисаб гьабеха, аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулеб буго: «Салатул жамагӀати», жамагӀат каккун бараб какила, «тафдулу салатал фаззи», живгого бараб какалдаса тӀаде тӀокӀ гьабун, ай хира гьабураб бугила, «27 даражатан», 27 даражаялъ. Гьанчи хӀисаб гьабеха, щив чи вукӀунев, жакъа бизнес хӀисаб гьабунани, хал гьабунани, жиндие 27 нухалъ цӀикӀкӀун пайда щолеб, 27 нухалъ цӀикӀкӀун жиндие хайир щвезе рес бугеб бизнесалъул цо пуланаб жоги жибго тун, цо гъурущ гуро щолареб жо гьабулев чи вукӀуни, вукӀунаро гъодинав чи вугонаниги, нилъеца гъосда гӀабдалин абула. Амма какалъул гьеб жамагӀат как щиб заман хабалев? Будун цӀакъ захӀмалъи бугеб жо, будунлъи. Дов гӀуж-гӀужалда чӀезе ккун нахъуна. Будунлъиги гьабулей гьечӀеб мехалъ, дов будунас ахӀулел рагӀараб мехалъ рачӀине гӀайги нилъедаги лъазе ккелари. Жакъа нилъ, жакъа босанани бакълъухъги, жакъа босанани гьани гьандихъги, нилъ кӀодо гьарун руго Аллагьас гьал чӀахӀиял вализаби жани рахъун, гьаз нилъеда жани цӀунизеги цӀунун, хӀадурлъун жани лъураб гьаб дин, къиямасеб къоялъ Аллагьас дандчӀвазе къотӀи батайги нилъер гьезда, гьезда цадахъ рахъинеги гьареги гьел Аллагьасул вализабада, устарзабада цадахъ, гьезда нилъеца цебе гьумер кинда кквезе буго? ЖамагӀат какги балеб букӀинчӀин, магӀишатги гьабулеб букӀан дуца, мун какде гӀайги щай вахъунарев вукӀарал, амма гьикъана нилъеца щибда гьабизе бугеб? Гьеле гьеб жо цӀакъ захӀматаб иш букӀине буго нилъеда. Цойги дов жамагӀат какалъул бицани, щибаб къойл, 25 как бугоха жамагӀат каккун балеб. Цо-цо ккун тӀалаб гьабунани чияс. Дов аварагас, ГӀусман асхӀабасдасан бицунеб буго хӀадис, щив чи вугонанигила жинца боголи как бан жамагӀаталда, гьев чи бащдаб сордо борчӀараб гӀадинаб кири босарав чи вугила. Гьединго хадув абулеб буго, щив чи вугонани жинца тӀаде рогьали какги жамагӀаталда бан, гьев чи жинца тӀубанго сордо борчӀараб гӀадинаб кири босарав чи вугилан. ХӀисаб гьабеха, диналъул вацал, жакъа гьадинаб сордоги кӀудияб заман буго, уже гӀезегӀан сордоги кӀодолъун буго, чияс байбихьизе бегьилари, васги вахъинавуна, вахъай вас, как базе вахъа, рокъор ругел хъизан-лъималги рахъинаруна, жив какде ине вуго, нуж рахъа тӀаде рахъун какичурун хӀадурейин абун гъолги тун, вас вугони васги цадахъ вачун, Аллагьас къуватги кьун бугев, заресги кьун бугев, машгитадигӀан берцинал машгиталги кьун ругел мехалъ, вахъун къаси боголи какги, рогьали какги жамагӀаталда базе байбихьун, байбихьизе бегьилародай жакъа нилъеца? Бегьила, кутакаласан цӀакъ лъикӀ букӀина, нилъер устарзабазул хӀалги борхила, аварагасухъе гьеб нилъеца гьединаб лъикӀаб гӀамал гьабулеб бугина, гьеб гӀамалги босун бачӀина, гьелдалъун аварагги вохила. Гьа, жакъа нилъеца гьедин танани, дол лъималги жалго танани, гурхӀун амун, доб гурхӀелги букӀунеб буго. Нилъеца кӀиго батӀаяб, цо буго хиянатаб гурхӀел, цояб буго хӀакъикъияб гурхӀел. Лъималада хӀакъикъияб гурхӀел буго, гьел лъималазе ахираталда малъулеб жо, кигӀан гъосие жакъа захӀмалъулеб бугонаниги, дозда малъи, берцинго дозие кумек гьабунги, берцинго вахъинавун, хехго вахъинавун, хинаб лъим хӀадурун кьун, лъел лъималги какде рачун ругьунлъизе. Гьебги, гьа, амма нилъер гӀемерисца рагӀулеб бугоха, Алла, жеги гьитӀинав чи вугин абун, рогьалилъ дов школалде ина заман щолеб вахалде щвезегӀан, как базе вахъинавулев гьечӀо, школалде иналде гьоркьоса кваналде хӀалихъе банани бан, бачӀого-бачӀого гьедин унел руго лъимал гӀемерал школалдеги. Бицунел рагӀулеб буго, чангиязул эдин эбел-инсуца гурхӀунилаха толел ам. Гьеб гурхӀел абулеб буго, гьелда хиянатаб гурхӀел бугила гьеб. Гьанже хӀасил босанани нилъеда гьеб жамагӀат как тезе бегьуларелъиги бичӀчӀанаха, как хира гьабун мукуцги бичӀчӀана, гьеб как жамагӀаталда базе кколеблъиги гьеб нилъеца цо-цоккун, цо-цоккун щуябго как базе тӀалаб гьабунани, гьебги кутакалда хирияб жо бугоха. Цойги вуго, щив чи вугонаниги, жинца 40 къоялъ имамасда нахъа такбиратул ихӀрамин абула доб как бухьарабго, имамасда нахъа какги бухьун, гьев чи кӀиго жоялдаса цӀунулила. Гьаб дуниялалъул рокъоб нифакъалдасаги цӀунулила гьев, ахираталда жужахӀалъул цӀаялдасаги цӀунулила. Аллагьас нилъ гьареги нифакъалдасаги цӀунараллъун, гьеб жужахӀалъул цӀаялдасаги цӀунараллъун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.